Namkelekile Avalanche of Grace, igama lam ndimthenjiwe, molweni. Isifundo sanamhlanje sisifumana kwincwadi kaLuka 9 verse 26. uYesu kakhona namhlanje uthetha nathi. Uthi nina xa ninentloni ngam nangamazwi wam, nam ndizawuba neentloni ngani xa nifike ebuqhaqhawuleni bam nobukayise nobezithunywa ezingcwele. Lilizwi lenkuthazo eli, lilizwi lemvuselelo eli, elithi masingathuli, masiqhayiseni ngoYesu. Amaxesha akhoyo ngoku afuna simfihle uYesu sithi akekho. Siyamazi ubuhle bakhe, siyazazi inceba zakhe ezibingo naphakade. Yingweletshetshe yethu Yesu, liliwa lethu esizimela ngalo, sisindiswa nguye kwiintshaba zethu. Thembekile uYesu. Sasizazi uba sawube sisaphila emva kwezifo ezingaka, kuburhalarhume obungaka. Asimphakamiseni uYesu, uthembekile, mhle. Uthando lwakhe lujulile, lulingana nolwandle. Uthanda umoni njengelungiso uYesu. Xa uza kuYesu sawujika izinto. Zizawujika izinto ezibe kuthiwa zizukwenzeka, zizakwenzeka kuYesu. Akukho okungenzeki kuYesu. Akukho futhi okungenzeki kubantu abakholwayo. Kholwa kuye, ukholo nakwilizwi lakhe. Umphakamise, ungamfihli. Imfama kuJohn 9 zange mfihle uYesu. Ajika badibana nendoda eyazalwa ingaboni. Abefundi bakaYesu behamba noYesu. Befundi bakhe bathi ngubani onileyo? Kone le ndoda na okanye kone abazali? Wathi uYesu akho mntu onileyo. Kufuneka kubonakaliswe imisebenzi kaThixo nobungcwele bakhe namandla wakhe. Amqaba ngodaka emehlweni, awugqiba utshica phaa kulaa mhlaba, enza udaka, wamqaba, wathi wahamba uyovasa kwichibi leSiloam. Abuye iqhathula imfama, ibona. Kanti oomakhelwane bayibona, bathi hayi bo, ayinguye lona ebengqiba apha engaboni, ecela izinto ukuthi. Abanye bephikisana kodwa, abanye bathi hayi nguye, abanye bathi hayi nguye. Wathi yena ndimkayo, ehambela phezulu, esedibene nokhanya. Ngoba uYesu xa udibana naye udibana nokhanya, ukukhanya kwelizwe uYesu. Kanti ayiphelelanga apho, bazawuhambe bawuxelela abaFarisi uba nanku lo Yesu kakhona. Ngoba xa bembuza wathi umuntu okuthiwa nguYesu, uthe mandihambe ndiyovasa kwichibi leSiloam emva kokuba ndiqabe amehlo wam ngodaka. AbaFarisi baphinda baya kuye, uphiliswe ngubani wena? Wathi ndiphiliswe nguYesu. Wathi umprofeti futhi lowo. Bathi uyazi na wena uba uphiliswe ngumoni, ngoba uphilise ngemini yecala. Aqhayise umfama ngoYesu. Wathi nina xa nisithi ngumoni, mina ndiyaziyo ukuthi bendingaboni, ndisebumnyameni. Ngoku ndiyabona ndisekukhanyeni. Ngoku andizucela nto zabantu, ndizazisebenzela. Ndizawuba nobomi nam ngoku, nezihlobo ngoku zam ndiyazibona. Onwabile imfama, ihambela phezulu. Nathi masifane nayo, sizizidalwa ezitsha ngoku.
konke okudala kudlulile. Ubomi obudala budlulile, izono zidlulile ezindala ebezisoyikeka. Ngoku singamalungisa. Asimphakamiseni uYesu. Asiphakamise udumo lwengonyama yezulu, lengwele tshetshe esixeko sakwaYuda. Singamfihli, ngoba naye uzawuba neentloni ngathi. Enkosi kakhulu, ndiyanithanda kakhulu.